aphan ta ilitum ingthurphlut. La kangthurphutji abang kopuson abidi pensi kangthurphutji ma, halaso abangsi ilitum non bidi klem nangkokpo. Kadokave ta chinilo, akhei ta chinghonlo. Pini ason ke klemkle te itum jokjelo pu ta chinilo. Seta la kangthurphlut, kapathurphutji, nangpadunphutji aphan abangsi itum la bor-i nangkokpo. Lasi la det longri kacheraikom detdetlo along kaprek sita. Pini kelun kekan along karni pu sita hala nangpadunjuiji aphan ke hala aning kerung abang kenangsot. Karni pasik nangkok ke mati di. To lun rap penang ti ho, kan rap penang ti ho, laso abang akarni pasik nangkok. Lasi det longri kacheraikom along ta kejoi ke kali, arong aje ke kali det, dak ke sungkrungji. Keduk kesung chechak nangkok. Ing-i ivi ivik chepabu nangkok. Apotsi dak abang ke karni abang ke ansose si pasik su nangkokji. Lasi ili keklem kedam, longri longpat kacheraikomji aphan keklem kedam along ili ning aklong pensi keklemlo, ahokpet si keklemlo. Lapen kapechundetji aphan kopisi keklem nangma, ko-an angdengsi kedam nangma ta chesiklo pu an ilitum chepaklangkle. La angdeng jongsi damdelang pulo tangte rat ke thurthe. Lasi pini ilitum klemlo, damlo, penang angdeng an ke itum palelo, rat nangthurdunlo. Seta ansose kethurthuji aphan ke ansose ilitum kachepaduk thu nangji abang ke kenangsot dolang. Lason mathasi nelitum sitame nangbarlo. Pini an ke nanglitum akengri nangkele an ke ni 57 lo. Di? Ni 57 lo. Lasi la-an ajak keding ke abang ke iri akeng le nangkepon kali, bonta ining si, ining thin si nangkeponlo. Hala ining arlo kar-i thetan dolang. La plengple te chokchelo, la plengple pulo tangte jokjedetpo. La plengple pulo tangte atok ano ilitum arat atum aning kethe. Mo arnisi latum nangpejokpo jo, mo arnisi laso kemang pleng si nelitum ta jokvanpo, joikepo, rengdok rengnipo pu aning kethe, laso amang ke phukdakpo. La phukdak lote mekri meklang saisepo pu laso kamatha, laso kangjinso, laso kabor-iji aphansi ining si kroikredetlo. Lasi vangbomlo, la-an ta vangbom vangbomlo, nangleroklo. Lasi non ephrang sitame la-an ajak keding sitame dambompo, lake ining arlo si dolo. Lasi pini dak nanglitum sitame dak ajo apor sitame nanglitum dak nangchetodunlo, ining nangpathedunlo, lahelo jakonglo. Lasi along tin, angdeng tin sitame kesang along, kachingki along, kachethan along tame ilitum ahin pen lahelo ningje abang ke. Non apor ke akenang kopilo? Akenang ke lahelo. Ilitum chetongpo, ning chepathepo, lapen laso konamana aso, laso keche kebe aso, parok aso amen ke ingthan nangpo puke neli ta ningjepo pu anuttin ta jongsi la mathalo. Laso alam pebar haipo pulo tangte lahelo. Kechunji angthek ke lahelo. Pini Karbi Anglong arlo Nilip Nihang a-Karbi Amri Chinthong, ilitum nihang nirep nitur kadokave pule dam pule dam, arvi ar-e le dam ta laso alam si chethan prelo, laso alam si chehangjolo pulo tangte kachari anghoi along kangni atum ta elam arju do, arju jokje. Dak ke klardaklo. Seta elam chokjamlo. Elam chokjamlo. Elam iki eklaivet kali pulo tangte daklo. Isi kacheksaksak abang ke. La chokjamlo pulo tangte, laso alam ke ardi ave, laso lake rat akemang kali pu. Honthelok, pulokpo, koilokpo, daklo kachington reme adim abang ke. Lasi pini arni Karbi Anglong adang pilong bangjok abangphu ta lake che kebe parok amen ingthan nangji puke heno pu ningje ser abang avelang. Seta la heno pu ningjeje chot abang chokchelang. Mesenlo lake klem nangpo pu ta ningje thu nanglang. Komatne lo epak tokloklo, laso lo abang ke me ta pu abang ave, heno pu, heno ta pu abang ave. Dak kengkelang pu abang ta ave, dak choklo pu ta pu abang ave, mat pu. Sangmanan ram pijir hetlo te laso lo ke lake, lo kejoilo. Jok ta lang abang avedetlo ke. Laso lo kelang pen me heno pu ta chini abang avedetlo ke. Lasi lo kejoi mandetlo. Lasi kemang along ta anuttin abangphu ta lake, laso kemang ke mesenlo. Laso kemang ke lake plengvek nangpo, chunvek nangpo pu. La ningje abang do nangpo. La ahavar tin, arong tin, abangphutin, adon tin ta la ningjelo pulo tangte, kechunji angthek ke daksi nangklangpo. Lasi pini Karbi Anglong adangpi keng pen kedam laso akachesong along penang an chetonglo, penang an chingkipon longlo, anuttin sitame laso akemang kechunji aphan akar-i ke thetan thetan dolo. La ARJ kachelang phrong alongsi chetheklong-etlo. Lasi non abang ke ining alo kachesik abang lalo, laso akemang plengvek nangpo, chokvek nangpo. La plengple tik chokche tik ke ilitum ingtonnolo. Lapen laso akemang le plengpledet pulo tangte, lampar le kaningje puta kali, ilitum ke osomar amahang kapathek ta, laso osomar mo aphi pisung nang, peboi nang pusi amahang kapathek ateng mandetji. Athe aphrang ya kesung si nanghong tanlo. Jongsi plengple pulo tangte. Lasi mo eso isu akai ta, laso sining pirthe rure tik a-Karbi Anglong ta me-et mephu nanglang, bang akengpak aber dojok plot nangji pulo tangte non laso akemang itum pachunvek nangkokpo. Pachunvek nangji pulo tangte akemang si otthip korling nangpo. Lasi pini lapu-an angdeng kevang ke Karbi Anglong kachari anghoi along kedo phrong atum ta aning duk melo ma pu. Laso akemang pachundet pen komatne aphan pisung krungji pu athai ta ave mati. Hala amethang asu asu apok atum ta dak Karbi Anglong si dolo. Ante mo non phit ke aso asu atum ke kosonpo. Labang ke non pensi matha nangpo. Non hala methang akai la ningkan thomkep phlikep la kereng-i vongji aphan ansi matha chot pulo tangte lake selfish, amethang aphan chematha lok pu ansi lake pu nangkokpo. Mo anisi esomar isomar ephan nangarjuji. Karbi Anglong arlo aphrang ke itum ta ephai chan-o pote. Hala ahut ke itum si longri ahemphu pote. Non netum akai ahut abang ke netum ke bang akengpak aber si do nangkok. Halaso ahut nangtum thangta klemdundedet ma. Halaso ahut nangtum langdun phrong ma. Thangta ningjedundedet ma pu nangarjulo pulo tangte kopilo thakpo ke. Mo esomar isomar ephan nangarjulo pote kopilo thakpo ke. Klemdundedetlo, dodunjoilo. Un-edetlo pusi thanponpo ma. Ma kosonlo. Lasi ongdung atum abang ke laso keng pen kedam aret chuni ma la pu kamatha atum ta dolang. Osomar school dunlo, nang pass ma pass pe pu karju la kali mati. Osomar school toidunlo pulo tangte pass ma pass pe ma lale karju nang kali. Labangso oso amethang arpu cheklem ma cheklemkle. Lo kachelang aphan la bor-i ma bor-i-e. Lo chelangsiplo, ningkan arjon ta la chelangsiplo. Hala asatlang along abang undunde chot. Lake api apo ta ning oi-e. Athema oso ke la arpu cheklemlo ke. Chebor-ipiklo la. Seta unsi un-e, un-e chotlo. Lake ning oi thai ave. Seta bor-i-e pin. Alo chipur ak-e thangta klemkle. Kejui kapongjong lok. Mo asatlang along un-edet. Labang api apo ta ning oi-e. Chu pen lang pamemedet. Aso ta chelangledet. Pachelang asonte, arpu cheklem asonte undetji apotlo. Pu abang ning che-oi dokok-i. Lasi non abang ke hala kemang plengji ma plengple ma pu abang le kacharju apharang nang kali. Itum kopilo klem ke. Methang arpu cheklem ma cheklemkle, ne bor-i ma bor-i-e. Ko-anlo kabor-i ke. Halalo kechengsi charju nang abang ke. Lapen bor-i ta bor-ilo, ahokpet si manglo pulo tangte arnam ta nangchedondunvekji. Lake thirklong alamlo lake. Lasi English atum asarlam theta pulo, "God helps those who help themselves." Arnam ta kerapdunji ke komatsi amethang aphan kacherap kangtung ma hala aphan cherapdun chotpo. Putot lunlo. Ari chihin het ma chelang phronglo pulo tangte arnam ta cherapdundelo lake. Lasi ilitum ahokpet manglo, ahokpet bor-ilo, ahokpet si itum chun nangji pu mathalo pulo tangte arnam ta chedonvekpo lake. Karbi Anglong aphurkimo chipurdam-et pen pini arni itum akemang adim along hemprek si manglo seta kopi apotsi kelongle rek ma pulo tangte kachesorsa ta kali, kachiputot ta kali, thang ta kali, komatne aphan sunglor lagi pupu ta kali seta Karbi atum avi along eson dolang. Kemang adim along lele aphrang, lipu dokdok ahut suiphak titi, basangkok titi, laso apot ke mati. Ne ke daksi kemanglo apot dak lele tik ke ne ke Thilot sita ne sangselo. Non a-ove le chunche sita mo, a-ove le chunche sita mo si chunvek nangpo sita ne ke laso adim along lele te ke abang ke ne jat ta kroikrelo. Labang ke matha thip un-e pulo. Lake phurkimo along itum kacharli nangji alam lo. Kopi ajoine pensi itum kemang adim along keleledet ma pulotangte phurkimo chipur damlo pulote lalo kelongpo ke. Kemang dam adim along lele aphrang itum sangkok kalite suiphak. Laso apotlo. Lasi Diphu si pale pulote Diphu lerok si sangpin nangpo. Nane Manja le kaikai, nane Birla le kaikai papu nangchirui thuju te cheplang lelo mati lake. Diphu ke lelelo lake. Aphong tin kedam ta pu suiphit pu nangchirui phak te lelelo. Lasi Diphu si palepo pulotang Diphu lerok nangpo. Diphu lerok ansi ington nangpo. Si non nelitum ta Karbi Anglong adang pidamji pulo, amat ha nane Vuthung Aji along an, nane Parokhowa along sangkok te lake. Leledetpo mati. Ho. Lasi konatsi keleji ma hadak an kelevek nangpo. Mangthip nangpo. Mathathip nangpo. Lasi non ta ilitum akemang, keche kebe konamana aso parok aso amen ingthan nangji pu apot. La ingthanvek nangpo. Jong hele alam chethan sita dak nangchelepo. Otthip nangpo akemang aphan ke la-an avelo. Osomar atum ani akeso atum le peri akimi nangji te nangji. Oh. Longle tik chiru retpo, longle tik ke pania retpo. Mo hodai kok ansi kachiru hampo. Lasi pirthe along ason tin ta keme keheno dopo. Hala ani akeso angthin kethe ta, hala ingthin kethe nangji adim chini pote mesen lata. Ingthin kethe aphong tin heno-et e. Oh, koloso ahut si ingthin the nangji ma lata chini nangji. Lasi hala chekroi sar nang pu ahut abang thin the-oi, chekroi un-e. Chedon sar nang pu ahut abang ke angthin chepathe-oi. Sita hadak pale nang pu ahut abang ke lata angthin chepathe he pute ale vedetlo. Lasi Karbi atum ta sar palam thelo, abong pen amarthu, abi pen ahiru. Pacheton nangpo. Koloso adim ahut si ne ingthin chepathe nangji ma, koloso adim ahut si ingthin chepathe nangne ma lata ma munthi nangpo. Si ingthin chepathe nangji putangte kachesong along. Oh, daklo. Ingthin chepathe nangji adim lo. Adim levek nangpo. Ani aso dung nangpo. Longle tik ke lake ne ning samselo. Labang ne thep nangpo. Toko de. Lasi kachesong aphuthak ke lahelo. Lapen asi kaprek alam abang ke